Assalamualaikum Sobat Motivasi Islam yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kali ini Mimin akan ulas cerita. Seorang pria berusia 78 tahun jatuh dari kelelahan dan dipindahkan ke rumah sakit pribadi di Arab Saudi Kriyat. Dokter memberikan dosis oksigen untuk mendukungnya selama 24 jam. Setelah berjam-jam, dia menjadi lebih baik. Lalu, dokter memberinya tagihan 600 dinar. Ketika dia melihat tagihan itu, dia mulai menangis sedih. Dokter memintanya untuk tidak menangis karena tagihan ini. Pria itu menjawab, "Saya tidak menangis karena jumlah di tagihan ini. Saya mampu membayar semua tagihan ini. Saya hanya menangis karena hanya 24 jam menggunakan oksigen. Saya harus membayar 600 dinar." Sementara saya telah menghirup udara segar yang Allah Subhanahu wa taala berikan selama 78 tahun. Dan saya tidak pernah membayar apa-apa. Lalu, kau tahu berapa saya berutang padanya? Dokter menurunkan kepalanya dan mulai menangis juga. Berapa tahun kita semua menghirup oksigen yang Allah Subhanahu wa taala berikan tanpa membayar tagihan? Sekedar mengingatkan Luangkan waktu sebentar untuk menyadari kebutuhan oksigen yang kita semua hirup selama ini. Untuk bisa berterima kasih kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma bisawab.